proclaiming God's matchless grace and the blessed hope. This is Adventist World Radio, 88.5 FM. Itinagan ni Apo tayo nga Heso Kristo, kablaawan kay amin, ayaten nga gagayem, ken kakabsat, itinaimbag, ken naragsak, nga agsapa tayo, agyaman tayo, kini Apo Diyos, iti dayti manen, nga aldaw, barong aldaw, nga impaay na kada tayo, nakita tayo manen, ayaten kabsat, iti singising ti init, insubli manen, ni Apo Diyos, iti angis ti biyag tayo, ket nagpintas kay nagsayaat nga timunang aramiden tayo ket intayo adalen tinasantuan nakasuratan intayo kas iti panagyaman tayo ken kuana babaen ti panagkararag. So nga iti daytoy nga bigat ayaten nga papagayam mi iti radyo ken uray paymaten kadagiti agbuybuya iti Facebook live streaming kablaawang kay amin ayaten kabsat iti naimbag nga aldaw yu. Ket iti kapya, ken talna, iti agari kuma, iti kabsat, kadagiti pagtaingan tayo. Ket iti dayto nga rod, nga aldaw, iti manen, itanok, idiri, tinaindaklan ni Apo Diyos, iti dayto nga agsapa. Babaen, itin tayo panagdaydayaw ken kuana. Ket iti dayto nga aldaw, sakbay tayo nga ro, dahil tayong kapsat nga itultuloy, dahil nga programa tayo, AWR Morning Devotional, kat nagpintas nga intiman pa itong kapsat, umasideg ita kiniya po Diyos, babaen, iti panagkararag. Agkararag tayo. O Diyos mi, nga nasantuan, nga daka sa dilangit. Madaydayaw ka apo, iti daytoy nga bigat. Umasidig kami, ken kaapo, dita trono ti grasyam, tabigbigan mi launay apo, nga sika ti manakabalin, a Diyos mi, sika apo, ti Diyos mi, nga namarsua kada kami, ken sika metlaang apo, ti Diyos mi, nga mangisalakan, ken manubot mi. Iti dayto nga aldaw, apo, dawatek man, nga pakawanenak, apo, kadagiti basbasol ko, tapno nadalusak o Diyos nga agserbi ken ka ken orepay maten kadagiti papagayam mi kakabsat mi ita kasta maten o Diyos amin kami kumaapo ket dalusan na kami kadagiti adu nga basbasol mi tapno da kami apong anak mo ket nadalus lata nga pagsaadan kadagiti manen maibunan nga saum ita dawatek mo o Diyos nga ti panagministro ti Espiritu Santo isu kumaapo ti agtaeng kada kami tapno dagiti nga nasantuan nga adal ket saan dalaang aglabas apo kadagiti laplapayag mi no diket may mula da apo kadagiti kaunggan ti puspuso ken panunot mi nga dagiti nga adal isu apo ti pagbiyagan mi iti na Kristiyanuan kabayatan ti panagururay mi apo iti asidegen nga panagparang ti anak mo nga ni apo mi Jesus. Dawatan mi amin, di kito nga parabor, itinagan ni Apo Ming Jesus. Amen.
Dinggen teman ay ting kabsat daytoy maysa nga kanta nga mangisagana kadagiti puspuso tayo nga dingeg manen iti nasantuan a kasuratan. Lesa niwa makanifu kumulo na besone nechiku kunolu seni lesa wesu. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with peace. Don't fall in love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. Kas an anak ni Apo Diyos, nagbalin nga adalan ni Apo tayo nga Yesu Kristo, tarigagayan ay tay kabsat ni Apo tayo nga Jesus, nga agbalin tay kuma, nga tattao, nga manangaasi, managparabor, ken tattao nga managited, kang runaan na kadagiti agkasapulan. Uray pa ay tay kabsat, kadagiti ganggan na wenno estranghero ta laglagipen tayo ay tayong kabsat nga ni Apo tayo nga Jesus ti kinaman nga asi kinaman nagparabor tayo kinaman nagited tayo ket kan kanayon ay tayong kabsat nga supapakan na iso nga iti adal tayo ay tayong kabsat iti daytoy nga aldaw ket pinauluwak iti ti kinaman nga asi ket kanayon masupapakan wenno kindness always pays, especially ay tayong kabsat kadagiti estranghero no kitaan tayo ay tayong kabsat iti nakaipunganan ti adal tayo kadito man libro ay tayong kabsat iti Hebreo kapitulo 13 versikulo 2 ket kastiman ay tayong kabsat iti sao ti Apo laglagi penyo apasang bayen dagiti ganggan naet adda dagiti nagpadagos iti balbalayda adida ammo nga angheles dagiti sinangailida daytoy eteng kabsat ket pammatalged ni Apostol Pablo kadatayo nga Kristiyano nga agbalintay kuma nga anak ti Diyos nga managpasangbay kang runaan na kadagiti ganggan naet managparabor manangaasi tayo ay teng kabsat kadagiti tattao nga awan iti pagdagusanda awan iti balayda kang runaan na no siuda ay teng kabsat ket sasangaili dalaeng iti pagtaengan tayo isu nga nagpintas nagsaya ay teng kabsat nga kababalin daytoy tattao tay kuma nga managpasangbay, managparabor, manangaasi, kadagiti sangsangaili. Amuyo ay ting kabsat diti nasantuan a Biblia, ket nagbalin, wenno kababalin dagiti tattao diti nasantuan a Biblia daytoy managpasangbay da, managsangaili da, kadagiti ganggan naet, kadagiti estranghero ay ting kabsat. Kang runaan na kadagiti agdawdawat iti tulong asi ay tayong kabsat. No, kitaan tayo ay tayong kabsat
ni Maria kini Marta dagitoy nga kabsat iraman timutan ti kabsat da nga lalaki nga ni Lazaro nga taga Betania ket managpadagusda iteng kabsat kanayon da nga sa sangailyen ni Apo Jesus iti tunggal panawen nga ni Apo tayo nga Jesus ket lumabas wenno bumisita iti lugar da nga Betania sa ganaan da iti kanen ni Apo Jesus ken dagiti adalan na ket nagpinta sa iting kabsat iti nagbalin nga resulta na daytoy gapu iti kinaman nagpadagos da Maria ken Marta kini Apo tayo nga Jesus ken dagiti sasangaili da nagbalin nga nadikket iti relasyon da ken ni Apo tayo nga Hesukristo ayaten nga kabsat oray paymet ayaten kabsat ni Abraham. Okay, ni Abraham ayaten kabsat ket managpadagos met kadagiti sasangaili wenno kagganggan na no makita yo kam kabsat ti maysa nga pakaistoryaan nga ni Abraham ket sinangaili na ti tallo nga lalaki nga dinammo nga dagay nga tallo nga lalaki ket isudagayam ket angheles nga naggapu iti Dios ket nagsayaat ayaten kabsat ti panangsangaili na kadakwada ket idin nga agpakada da inbaga dagitoy nga nainlangitan nga parswa wenno heavenly beings nga ti bakit na nga ni Sarah bakiten ni Sarah actually 90 years old iti aganaken ta imbaga daken kuana nga aganak ti anak ti asawam uray la nagisem I think absat ni Sarah idinangeg na dayjay nga nagisem ata 90 years old nan ket ibagada pa laeng agsikog ken aganak ngem napasamak ayaten kabsat napasamak deta gapu iti panangsangiili ni Abraham kadagitoy nga tallo nga angheles uray pay may kabsat ni Lot ket managpasangbay met okay manangsangaili met kadagiti anghel tano makita tayo nga idin nga binisita dagiti anghel ni Lot iti lugar na nga Sodoma ken Gomora nga daytoy nga syudad ket dadaelen ni Apo Dios babaen ti apoy napan dagitoy nga angheles ti Dios ket pinasangbay ni Lot ket ijay da iteng kabsat nga inikan ni Lot iti pakdaar wenno warning nga daytoy nga lugar syudad nga paggiganam ket mapuuran ket impagada pay nga pumanaw nga dagos iti daytoy nga syudad ket saan nga tumaltalyaw no tumalyaw ket tumangken nakaslaasin ket nakaskasang ay ting kabsat ti asawa ni Lot's wife ay ting kabsat ket kabayatan ti panagtaray da ipapanaw da iti nga syudad kumita iso nga timmangken ngem ni Lot ken digiti duang anak nga babae ket naisalakan da ay ting kabsat manipud iti daytoy panakapuor kasjay kabsat ti nagbalin nga resulta na idin nga ni Lot pinasangbay na digitoy nga angheles uray pay kabsat ti Manoa no umuyo ni Manoa iso na ti tatang ay ting kabsat ti napigsa nga lalaki dito sa santo nga Biblia kung sabali no din ni Samson okay ijay nga imbaga ni anghel kini Manoa nga aganak to ti asawa na panaganan nanto ti Samson ket ibagadan to ti sekreto na nga saan danto pulos nga putdan ti buok na tapno saan nga mapukaw ti pigsana o kasi iting kabsat uray pay ti maysa nga balo bakit nga taga Zarephat nga binisita iting kabsat ti propeta ti Dios nga ni Elijah ket amuyo awan ti actually agpidpidot daytoy nga balo nga taga Zarephat iti routing ta lutuan na iting kabsat jay maudi nga taraunda maudi nga arinan ken laanadan iting kabsat nga iso ti pagtaraunda jay anak na iso nga manulaang mo nga imot ti maluto ti routing ta routing langan kabsat ti pidpiduten nan so kana sa basit ti maluto na dayjay lutundan ngem na saan da nga inyimot no diket pinakanda ayaten kabsat iti propeta ti Dios nga ni Elijah ket ti panang pasangbay da ken kuana na bendisyonan da ingala nga saan nga napukaw iti daytoy panagbisin saan nga pulos na tiyanan ay kabsat iti arena pagalanda ti arena ken oray pa iti manteka oil kabsat nga pagluto da iso nga napintas kabsat ti naibunga na oray pa ni dati babae mo nga Shunammite woman
nga kanayon nga bisbisitaan ni Elisha, propeta Elisha. Inyaramidan da pa nga talaga ti kwarto na. Ay kabsat ni propeta Elisha nga tunggal lumabas, sumangbay ti pagtaingan da kita dati pagturugan na. Ket ti kastoy nga narami digito nga gasawa, idin nga nagsakit daytoy anak da ket natay. Ay kabsat ti kinaimbag ni Elisha ket pinagungar na. Ay kabsat pinaimbag na daytoy nga anak da. Oray pa'y kabsat ni Sakyo, numalagip yun ni Sakyo, pinasangbay naman kabsat ni Apo tayo nga Yesus. Kat iti panang pasangbay ni Sakyo, kani Apo tayo nga Yesus ti pagtaingan da ni Sakyo, nabalbaliwan iti panagbiag na. Ayaten kabsat, kasaan lang ay suna, oray pa'y ti pamilya na. So, dayta kabsat ti nagbalin, resulta na. Oray pa'y ni Apo Yesus, iti panakipangan na, kadagiti dua nga disipulo, iti Emmaus, nga idya iteng absat nga nabigbig da nga ni Apo Jesus ket nagungar manipod iti ipapatay mang paneknek nga ni Apo Jesus ket nagungar manipod iti tanem. Ken orepay ni Pablo ay iteng absat binisita isuna ti maysa nga businesswoman, okay, negosyante nga babae nga ni Lydia iti pagtaingan da ket nabendisyonan. Isu nga ayaten nga absat adu kabsat dagiti pakaistoryaan pa dito na santuan na Biblia nga isuda ket managpatagos ayaten kabsat kadagiti ganggan na kang runaan na kadagiti anak iti Dios, kadagiti adipen iti Dios nga di daammo nga dagitoy nga binisbisita da ket pinakiptaan da iti parabor kinaman nga asi ken orepay iti kinaman gayat ket in return ay ten kabsat niya po Diyos sinupapakan na isuda ket benendisyonan na isuda. Isu nga dayta kuma ay ten kabsat iti pamalagip sumugtunggal may sa kadatayo nga agbalin tay kuma nga tattao nga managpatagos manangaasi managparabor kadagiti agkasapulan kang runaan na kadagiti ganggan na kadagiti estranghero ay ten kabsat nga umay bumisita kadagiti pagtaingan tayo. Malagip ko ay ten kabsat iti maysa nga istorya iti general manager ti maysa nga napintas it is a big beautiful luxurious hotel iti New York City dito Amerika. No kasano nga isuna ket nagbalin nga general manager kabsat iti ditoy napintas nga hotel ditoy New York City. Iti kinagpaisuanan na iteng kabsat may salang isuna nga ordinaryo nga trabahador iti may isa nga hotel, a third class hotel ditoy Philadelphia. Ket tayra na isuna iteng kabsat nga iti dayta nga rabii isuna ti naka-duty nga agawat kadagiti umay ag-check-in iti daytoy nga hotel ditoy Philadelphia. Ket iti maysa nga rabii talaga nga adalumen iti rabii. Ket adati imay maysa nga nataenganen nga lalaki ken babae. Ket kinunada ken kuana naggapu kami pa iti adayo nga lugar ket kasapulan mi ti aginana ket makaturog kami tanabambandog kami iti biyahe. Ngem kinunamot daytoy kabsat nga lalaki nga night clerk iti daytoy nga third class hotel dito Philadelphia. I am very sorry ma'am, sir, kung ta napunnon dito'y hotel rooms mi kat awanen iti available. Ngem, amok nga nabambannog kayo. Ket di la mabalin sir ma'am, no kayat yu, ije kailat ta kwarto ko, ije room ko. Ta numampayhaan nga kasjay ka comfortable, ngem at least adati pagturugan nyo iti daytoy nga agpatnag. Ket maragsakan dalaunay dagitoy nga agasawa ket nagyamyaman da. Iti breakfast, iti pamigaten mangmanganen dagitoy nga agasawa iti daytoy nga hotel dito Philadelphia. Ket pinayabanda dayjay nga lalaki nga nag-duty iti rabii as a night clerk. Ket idin nga napan simmango kadagitoy nga agasawa nga mangmangan iti pamigat. Kunada ken kuana agyaman kami iti rabii ta pinasangbay da kami numampay napunnon dati hotel yo
ngem inyo offer mo kada kami iti room mo nga iso ti pag pinagturugan mi. Siyak ni Mr. John Jacob Astor. Una na. Ket makita mi nga mapagtalkan ka, manangaasi ka, managparabor ka. Ket saan nga mabalin nga dito'y kalaeng third class hotel nga agtrabahon ti unos ti panagbiag mo. Ket kayat mi oferan da ka kunada ken kuana nga agpatakder kami iti dakkel nga hotel, a big, beautiful, luxurious hotel iti New York City nga tinagan na ket the Waldorf Astoria Hotel. Ket kayat mi nga sika iti general manager. Dayjay iten kabsat iti pakaistoryaan na no apay nga isuna tinagbalin nga general manager iti napintas dakkel ken luxurious hotel iti New York City nga the Waldorf Astoria Hotel gapu iti simple laeng nga kindness wenno kinamanagayat kinamanangaasi kinamanagparabor nga impakita na ket nasupapakan ayaten kabsat iti kinaimbag kang runaan na iti napintas nga pagtrabahuan na. Yes, ayaten kabsat pudno nga iti kinamanagayat kabsat ket masubadan supapakan deta ti Dios. Ngem laglagipon tayo nga haanmet nga kanayon nga masusupapakan kadagiti na imbag nga aramid tayo dito rabaw ti daga. In many cases ayaten kabsat iti panang supapak ni Apo Dios kadagiti kinaimbag kinamanagayat nga naramid tayo ket intuno umay ni Apo tayo nga Jesus iti may kadua. Deta ti laglagipon tayo iten kabsat. When nagaramid tayo iti naimbag nasayaat nga hantay ko mga panunutan met nga ajay reward na wenno supapak na. Agaramid tayo tinaimbag, ipakita tayo ti kinaimbag, kinamanangaasi, kinamanagitid tayo, saan nga dayjay reward? No di ket gapu ta ni Apo Jesus ti ayat ti Dios ket agtataeng kada tayo. Gapu ta ada ni Jesus kada tayo, saan nga narigat kada tayo ti tumulong, mangipakita ti kinamanagayat, kinamanangaasi kadagiti agkasapulan. No di ket when masupapakan dagita ngem ti kapintasan kasayaatan nga mangtumulong tayo, ipakita tayo ti ayat tayo kadagiti kasapulan ngamin dayjay ayat ni Kristo adda kada tayo. Ngem naglagi po nyo ayat kabsat iti tunggal amin nga kinaimbag kinamanagayat kinamanangaasi kinamanagtulong nga ramidan tayo inkari ni Apo tayo nga Jesus ayat kabsat nga supapakan na masubadan to digita ayat kabsat numpay saan tayo nga maawat diti rabaw ti daga ngem sigurado nga maawat tayo digita nga supapak kinaimbag nga naramid tayo inton umay ti anak na nga ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Kuna na nga ron ayat kabsat diti Matthew 25 verses 34 to 36 kuna na kalpasan na kunanto ti ari kadagiti tattao ti makanawan na umay kayo da kayo benendisyonan ni Amak. Awaten nyo ti pagarian ana isagana para kada kayo manipud panakaparswa ti lubong. Kuna na ti verse 35 ta nabisina na ket pinakandak nawawak ket pinainumdak imayak akas ganggan naet ket pinadagusdak idi lamo-lamoak binadwandak nagsakitak ket inaiwanandak naibalodak ket binisitadak. Isu nga ayaten nga papagayam kakabsat gagayem pada nga adalan ni Kristo agbalin kumaiten kabsat nga kababalin ti sumugtunggal may sa kada tayo
nadatay kuma ket tattaon iti daytoy programa tayo ket pa-check na maikabsat nga nabendisyonan tayo manen manipud kadagitoy palagip ni Apo tayo nga Heso Kristo. Ket inangarod pumakadan kaduak iti master control ni Pastor Arman Samihon ti kabsat ken gayem mo ti radyo Pastor Noah Hope iti programa AWR Morning Devotional. Dumngeg kay pay kuma ti sumarno a programa. To God be the glory.